Дзӕуджыхъӕуы доны ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ фембӕлдысты республикон газет «Дигора»-йы сӕйраг редактор Сакъиты Эльбрусимӕ. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы мыхуыры бонимӕ. Уазӕг сывӕллӕттӕн радзырдта, газеты куыст куыд арӕзт у, стӕй йӕхи профессионалон фӕндаджы тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхта нырыккон технологиты дуджы чингуытӕ ӕмӕ газеттӕ кӕсын ахсджиаг кӕй у, уымӕ. Ахӕм фембӕлдтӕ скъолайы аразынц ӕппынӕдзух. Фӕхонынц регионы алы къабӕзты кусӕг зындгонд специалисттӕм. Нуртӕкки уӕхӕн догӕй ма сувӕллӕнттӕ фулдӕр архайунцӕ мӕнӕ смартфонтӕ, интернет, ӕндӕртӕ. Ма уоми етӕ пайдайӕнцӕ чидӕр ӕрмӕгутӕ ку фӕууй, фал цӕмӕй адӕймаг монон гъуддагӕй раст гъомбӕл кӕна, уомӕн ба уӕддӕр фиццагидӕр гъӕунцӕ национ мухуртӕ цӕмӕй кӕсонцӕ, цӕмӕй национ литературӕ киунугутӕй уони кӕсонцӕ, нӕ классикти зононцӕ.